Bikin sendiri? Bener juga. Saringannya Nya aja yang pakai. Entong mau bikin raket sendiri. Udah jadi. Entong boleh beli raket badminton gak, Nya? Raket? Bukannya minggu kemarin baru dibeliin bola ame Nya? Entong janji deh, kalau dibeliin raketnya bakal sering Entong mainin. Atau Entong mau pakai saringan Nya buat jadi raket? Gini-gini Nya bikin sendiri, Tong. Bikin sendiri? Bener juga. Saringannya Nya aja yang pakai. Entong mau bikin raket sendiri. Ah? Ah. Udah jadi. Tong, kamu mau pakai raket kayak gini buat ngalahin si Memet? Abis, Nya nggak mau beliin, Ti. Harus lawan Entong lagi. Apaan tuh? Hah? Raket begitu mana bisa kalian Memet Sanjaya? Prit! 1 poin buat Entong. Hah? Salut! 1 poin buat Memet. Iya. Tibo, kasih raketnya ke Entong. Hah? Beneran nih, Met?